Croeso i sesiwn Creu yn Cofid wythnos yma, a mae'n fraint gyda i gallu croesawu 3 o'r bobl sydd ddim wedi cael gymaint o hynna o sylw yn ystod y cyfnod Cofid yma i gyd. Sector o bobl sydd yn gweithio tu ôl i'r llenni, ond sydd yr un mor bwysig i fywyd diwylliannol yng Nghymru ac ydi theatra ac unrhyw sefydliadau eraill, sef y Labeli Recordiau annibynnol Cymraeg. A mae'n bleser gan y croesawu Branwen o KA Ching, Gruff o Libertino a Mei o Jigcal. So, ga i gychwyn ar nodyn positif. Sut mae bywyd wedi bod ers Cofid fel label i chi? Ga i gychwyn efo Branwen? Mae wedi bod yn gyfnod diddorol. Nath Cofid, o ran ni fel label KA Ching, nath Cofid digwydd yng nghanol ymgyrch rhyddhau albwm yr eira. A nath hynna godi cwestiynau'n sydyn iawn be yn y byd da ni fod i wneud. Ydyn ni'n parhau efo'n cynlluniau o ryddhau albwm? Neu ydyn ni jyst yn stopio bob dim? Be oedden ni fod i wneud? Oedd hyn reit yn mis Mawrth. Ond mi nathon ni benderfynu mi nawn ni gario ymlaen. Yn amlwg yn oblygiadau o ran gorfod gohirio sioeau byw. Oedd yn eitha torcalonus. A mae'n oblygiadau yn dod o hynna o ran gwerthu cynnyrch ac yn y blaen. Ond dwi yn meddwl bod yna rhai ochrau cadarnhaol wedi dod hefyd o ran mae gen ti lot o bobl adre yn gwneud lot o ddim byd, felly angen cynnyrch newydd i'w rando yno fo. Felly oedd hi'n rhyw anodd gwybod be i wneud, ond dwi'n meddwl bod ni'n hapus bod ni wedi cario ymlaen yn y pen draw. Ond jyst bod dwi'n gwybod bod y band mor rhwystredig bod nhw'n methu perfformio'r cynnyrch ma'n fyw ar hyn o bryd. Mae hynna'n rhwystredig tu hwn. Mae'n ôl at yr artistiaid y munud. Gruff, sy'n o'n pethau wedi bod yn Libertino? Oedd y pasif ydy'r gwir. Oedd y flwyddyn, y 12 mis wedi mapio allan efo ni. Wedi wnaethon ni benderfynu, oedd dod o lot o bethau mlaen agosach. Dyma oedd y bandiau methu gigio, wedyn yn synhwyrol y ffordd i hyrwyddo nhw, lle tryddhau. Wedyn ni bod y pasif yn rhyddhau senglau. Oedd album dwi'n dod allan efo ni blwyddyn yma, ni benderfynu gyhirio llawer rheini lle blwyddyn nesaf. Ond wedyn, mae gennym ni un album newydd allan pythefnos nôl o Kid Smoke, a mae'n arall o'r Keys yn dod yn y haf. Wedyn, cytuno Branwen, mae wedi bod yn od iawn, wedi bod yn positif hefyd. Dwi'n teimlo bod pobl yn edrych ymlaen i glywed cerddoriaeth a i ryndo pethau newydd. Wedyn, fi'n gwybod yn bwysig bod proactif. Ni'n gwneud sesiynau hefyd, like bulb sessions. A jyst trio cadw bandiau yn positif a bod digon yn mynd mlaen. Diolch Gruff. Mei, sy'n mae Jigcal wedi bod? Wel, y sefyllfa o'n i yn ei, o'n i ar ganol recordio ail album y mellt yn mis Mawrth, ac rhyfeddol i gyd, oedd o'n mynd rhy dda. Oedd o'n mynd yn bryl, oedd gen i'r drums a'r bas i lawr. A nath hwnna ddigwydd reit yn ei chanol i slap bang. A dyna, y ffordd dwi'n gweithio fo Jigcal ydi, mae gen i fi, sgen i'n llwyth o bandiau, achos mae hynna dwi'n gweithio fo, ni gyd yn dod i'r studio, a dwi'n cynhyrchu stwff nhw felly. So sgen i fi'm llawer o bandiau sy'n actually yn ella recordio i hynna'n adra, neu be bynnag. Felly mae gyd yn dod trwy studio Jigcal, so mae hwnna wedi gorau, ddoth hwnna a stop iddo fo yn eitha, yn eitha bian, ond na ddim byd o'n i'n gallu neud rili am y peth. Ac dwi dal yn hollol siŵr beth i'r sefyllfa erbyn wan, pryd fyddai'n gallu cael y bandiau nôl, neu lle fyddai'n gorau cael un ar y tro, neu beth. Hynna na ddigwydd, wedyn, dwi wedi cael, da ni wedi ryddhau chydig o senglau wedyn, nath ni roed un achlysurol allan, a wedyn un enfys gen Elin Fflyr, a wedyn un fy hun. Wsos dwytha, ond oedd hein, wel, oedd y ddau o heina wedi cael ei recordio cynt, a wedyn efo'r un Elin, nath ni gallu manage o recordio i llais i yn y gogledd, a wedyn o'n i jyst yn neud o felly adra wedyn. So mae pethau wedi bod yn iawn hyd yn hyn, ond fydra i dwi angen trio cicio ymlaen efo pethau wwan lle, ti'n bod? Ga i bigo fyny ar y pwynt yna, achos mae hwnna'n pwynt sydd wedi dod, wedi cael ei wneud yn amlwg iawn ddiweddar. Hynny, mi oedd yna lot o fandiau oherwydd hyn wedi methu mynd i'r studio fynd i. So mae hwnna wedi cael effaith anfarth ar Jigcal felly, do? O do, mae hwnna jyst i stopio bod dim felly, ti'n bod?
dyna beth sy'n digwydd, oedd y bandi oedd ni wedi gweithio allan, ti'n fath o fy hyll, maen nhw'n gweithio'r stwff, a dyn oedd ni wedi bwriadu cael nhw i fewn, a bod dim. Ond yn amlwg, dwi'n gallu ar hyn o bryd. Felly, just disgwyl am yr OK, really, gallu cracio ymlaen efo pethau. Ac os y gyfnod yn mynd i ddod yr enghraifft pam ti'n rhedeg allan o'r recordia? Os na di hwn yn gyfnod? Dyna beth sydd yn kind of mynd i ddigwydd wwan, mewn ffordd, ti'n bod? So dyna dwi'n sy'n trio hybu, neud yn siŵr bod y bandiau dal yn gweithio ar ganeuon. So, efo mell, maen nhw chydig bach wahanol, maen nhw'n gallu neud chydig bach o recordio, maen nhw wedi bod yn neud cwrs recordio beth yna. So, dwi'n gobeithio cael chydig bach o stwff gen nhw, ti'n bod, ac bod fi'n gallu gweithio nhw wedyn, felly, ti'n bod? So, fydd hwnna'n gam eitha newydd i fi, lle. Ond ia, dyna fyddi'r perig, really, bod dwi'n rhedeg allan o beth o wan, a bod fi angen, ti'n bod, traed anni a gweld beth sy'n mynd i ddigwydd. Branwen, gen nôl at beth nes ti grybwyll a sôn am yr effaith ar yr eira, enghraifft. Achos yn amlwg, mae yna lot o ffys a sylw heiddiannol wedi bod i weithwyr llawr hydd, ac actorion ac yn y blaen. Ond yn gyffredinol, sector rhan amser sgynnon ni fan hyn, fel cerddorion ac artistiaid Cymraeg, pa effaith mae wedi gael ar artistiaid fel yr eira, ar wahân i rhywbeth fel gofod oedi ei album nhw? Be am artistiaid eraill, KA Ching? Wel, yn amlwg, mae gen ni patrwm yng Nghymru does, mae dy had i ydy dy binnacle di o ran perfformio, ond mae wir ym mhob iaith, dwi'n siŵr. Felly, dwi'n siŵr meddwl weithio am yr effaith iechyd meddwl, y rhai o cerddorion ni, o ran, maen nhw wedi arfer mynd allan, a dwi'n cymryd yn hyn fel un yn nhw, ti wedi arfer mynd allan bob nos Wener ar dy Sadwrn di, yn perfformio, yn cael y buzz yna ar y adrenalin yna. Mae'n rhan mor hanfodol o pam wyt ti'n creu cerddoriaeth, dwi'n siŵr, i gael yr ymateb yna yn y gynulleidfa. A mae yna mwy o sydyn dros nos di dod i ben, felly mae dy batrwm blynyddol di chwalu. Dwi wedi bod yn poeni am hynna o ran yr effaith ar feddwl lot yn cerddorion ni. A dwi'n gwybod hefyd, dydy sgwennu ddim cweit rhywun peth yn y cyfnod yma'n de. Dydy yr awen, be bynnag ydych chi eisiau gael efo, ddim, i ambell un dwi wedi siarad efo, ddim yn dod mor hwydd. Dwi'n gwybod os ydy cerddorion chi wedi bod yn un peth yn teimlo bod hi'n anoddach creu o dan yr cyfyngiadau yma. Gruff, ga i bigo fyny hefyd ar rhywbeth nes ti sôn am yr light bulb sessions mae Libertino wedi fyny yn gyson iawn ers cychwyn hwn. Be oedd yr prif gymhellion sydd wedi cychwyn hwnna? Be oedd ti'n trio beithio gyflawni drwy hynna? O'n eisiau dweud positif, a bendant dim rhywbeth just positif i'w label. O'n eisiau cael cymaint o bandiau o labeli eraill, neu falle, so bandiau sydd ddim ar labeli, oedd yn rhan o'r sy'n. A fi'n credu bod ni gyn teimlo bod ni'n mewn yn hwn efo'n gilydd. Sorry, Gruff, ti di diflannu. Siam ni? Na fo, ti'n ôl. Iawn, oce. Ti eisiau dechrau hwnna eto, illa, am fi ddeud y stori hwn? Ti'n meddwl hwnna, gwaith. Ddim yn gael yn bedwar. Oce, cool. So, Gruff, the question now. Sorry, Alun. Nes ti sôn am... Swi ofyn eto i ti? Yeah, please. Yeah, sorry. Nes ti sôn, Gruff, am y sesiwn y light bulb mae Libertino wedi bod yn gwneud. Be oedd y prif gymhelliad tu ôl i'r heina? Be oedd ti'n gobeithio gyflawni fwyaf? O'n eisiau cyflawni positif, dim ond i bandiau label, ond hefyd bandiau labeli eraill. A pawb yn y sîn, o'n eisiau bod mae'n gyd yn mynd colli cyfrifedd byw. A ni trio bod e'n bwysig bod ni'n rhoi pethau allan a trio cymryd y gynulleidfa gallwn ni iddyn nhw. A fi'n credu bod yn rhywbeth positif iawn i lot o fandiau i wneud rhain. Ond benda mae pawb, mae Steddfod, mae Horizons, mae lot o labeli eraill bod ni'n rhywbeth tebyg. So fi'n credu bod yn hynod o bwysig bod ni'n trio dygan fo ffyrdd eraill i gyflad y gynulleidfa. Mei, troi'n ôl at beth chdi'n sôn efo'r ddau recordia neu rhedeg allan y recordia. Be yw'r problemau mwyaf mae Jigcal di wynebu yn herma beth sydd wedi newid yn sydyn, ar wahân i yn aml fel colli gigs, gan gofio bod rhan fwyaf gerddoriaeth y gyrfaen digidol er enghraifft. Be di'r colledion mwyaf sydd wedi bod, dim yn colledion ariannol, ond colledion yn herma cyfleoedd ac yn y blaen?
Wel, just yn mynd yn ôl at be ni ddeud gynna, felly, just y gallu i ddod i'r studio a gweithio ar ganeuon a dechrau recordio nhw a cael nhw allan. Hwna di'r peth mwyaf, achos mae'n just yn amhosib, ti'n bod. Be am hyrwyddo wedyn? Wel, dyna, fel mae Branwen yn dweud, mae'n eich di feddwl dydy, pryd ti'n band ifanc, wel, ni gyd rili, ond yn wedig pryd ti'n band ifanc, dyna ydy'r uchafbwynt o ryddhau ydy, actually, wneud lawnsiad de, ac chwarae'n fyw a cael yr hwyl yna, dyna hefyd sut ti'n gwerthu ganeuon oraf ydy mewn gig, faint o weithiau, dyn ni wedi glwyd can, a ti'n dda, dwi'n can efo licio fo, a ti'n gweld nhw'n fyw, a mae'n dda, dwi actually yn lyfio fo wan, felly hwnna o gwerthu'r caneuon, a hwnna di'r peth mawr, a dyn, ti'n gwybod, fel mae rei o'r bandiau, nath Wigwam, nath nhw'n gwneud cwpl o sesiynau mewn shed, oedd yn gret, ti'n gwybod, mae Met lwcus, mae nhw wedi cael dipyn o gyfle hefyd o wneud y sesiynau yma. Ond erbyn wan, da ni wedi gweld hynna, a dwi'n meddwl bod ni jyst angen gallu meddwl, ella'n bach yn galetach am sut mae o'n mynd i edrych, sut mae'n mynd i swndio a'r safona sydd wedi cael i gosod dros yr, ti'n gwybod, achos da ni wedi gweld ti'n gwybod, oedd hyn yn really cyffroes yn y cychwyn doedd, efo gweld y bandiau yn ei stafell fyw a wneud hyn, oedd o'n bryl, a wedyn, nath y cora yma i gyd ddod i fewn allan yr ein nhw, efo budget massive, ti'n gwybod fel, ac ddim bob un ond yn yr ein nhw, ac mae'r bar wedi cael ei osod gymaint mor uchel wan, ac ti'n meddwl, ti'n gwybod, os ti'n rhoi rhywbeth fatha ddech chi'n gwneud Davies yn ôl, ddim yn mynd i fod, ddim yn edrych yn bryl, ti'n gwybod, felly dwi'n meddwl fydd o'n bwysig bod ni'n trio ffendio rhyw fath o sgîm yn ei lle, felly bod ni Labeli'n gallu cynnig cash i wneud pethau, pethau da o safon a cynnyrch digidol, ti'n bod? So, er enghraifft, os da ni sôn am y 59 biliwn, beth bynnag o ffigwr gath i roed i fewn i'r sector neithiwr gan Llywodraeth Brydeinig, lle fysach chdi isio'r arian na i fynd yn herma label fy Jigcal? Lle fysach chdi isio'r gymorth? Ar gyfer creu cynnwys ala? Wel, yn union, a dwi'n meddwl, pa mor dda, dwi'n meddwl bod pobl wedi gallu cynnig cash i bandiau i wneud sesiynau bach yn y tŷ, a dwi'n meddwl, da ni fydd Labeli yn gwybod, bod yn artistau ni dda, da ni'n gwybod be maen nhw'n wneud, lle maen nhw'n mynd yn nesaf, felly dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod gen i ryw fath o ddweud, really, yn sut, i lle fysa'r pres ma yn mynd, a sut fo'n cael ei wario. Ac yn deg, achos mae rei band isio bod yn brysur, mae band yn parhau fod yn brysur, ti'n bod? Felly, hynna di'r ffordd ymlaen i fi, ydy cynnwys digidol, ti'n bod, ac os da ni'n gallu cael beth, ti'n bod, bawb yn edrych ar Facebook a Twitter a ti'n gweld pethau gweledol yn does, ti'n bod, lle hwnna di'r ffordd ymlaen sy'n ni'n meddwl. Branwen, os ti'n brif wneidog Cymru, a sy'n ni'n fotio chdi, ond os ti'n brif wneidog Cymru, lle sa'ch ti roed y pres na? Lle sa'ch ti roed y gefnogaeth? A bod Cofid dal mlaen fel ydyn ni wan? A bod Cofid dal mlaen fel ydyn ni wan. A bod chdi'n gwybod gymaint o pawb arall yn gwybod. Iawn, dwi'n meddwl bod fi'n cytuno fo Mei o ran, da ni wedi gweld dros y 4 mis dwytha be di cryfder technoleg a yr hyn da ni'n gallu gyflawni ar-lein. Ond fel yn union Mei'n dweud, mae wedi cyrraedd pwynt o'n lle mae'r bandiau a'r gynulleidfa yn heiddi gweld rhywbeth sy'n safonol, dwi'n meddwl, o ran y sain mwyn y cyfiawnder efo be mae'r bandiau ni'n gallu i gyflawni ac o ran sut mae o'n edrych hefyd. A ti eisiau sefyll ochr yn ochr o bob dim ti'n gweld mewn unrhyw iaith arall, mae'n iawn i ni gael pethau sy'n edrych yn gwbl safonol. Felly, dwi'n meddwl o cynrychiolaeth ar-lein, da ni eisiau bod hynny'n fideos neu lle mae o'n bosib yn berfformiadau byw safonol. A falle bod modd, dwi ddim yn gwybod sut byddai gwneud hyn, bod modd gwneud gigs ar-lein, dwi'n yn gwybod sut sy'n gweithio, os fysa pobl isio'r math yna wasanaeth, ond falle bod o'n un lle i ni edrych fewn iddo fo. Un peth dwi wedi sylwi yn ymwneud ddiweddar ydy, ar y gychwyn, pan gychwynodd yr holl gyfnod bonkers yma, mi oedd yna synwyr cryf iawn o gydweithio doedd, bod pawb yn rhannu problemau, pawb yn trio helpu gilydd, pawb yn trio rhannu aseda a gwybodaeth ac yn y blaen. Ond yn amlwg, fel mae pres yn mynd yn dynach, a fel mae pethau yn fwy desperate, yna mae'r cydweithio yna mewn peri gweithio dorri lawr yn di. A mae pobl wedi edrych o boeni am ei hunan a gwarchod i buddiannau hunan ac yn y blaen, sy'n eto rhywbeth gwbl naturiol. Da ni'n eistedd yma ar blatfform Eisteddfod Genedlaethol yn trafod hyn,
Yn herma yr cyfryngau a'r sefydliadau Cymreig eraill, a ffordd pobl wedi cydweithio o fewn cyd-destun cerddoriaeth pop Gymraeg. Os y gydweithio wedi bod o help, neu sy'n mwy wedi gallu digwydd, Gruff? Dwi'n meddwl bod help wedi bod. Dwi'n cytuno, dwi'n ddechreuodd yr adeg hyfedd yma. Dwi'n teimlo bod pawb wedi dod at ei gilydd. Fi'n credu bod tafwyl yn esiampl o hynna. Oedd hwnna'n llwyddiannus iawn. Teimlo bod oedd hwnna y platform, popeth edrych yn dda. A mynd nôl i beth yma, Branwen a Mei wedi dweud, dwi'n credu bod mae rhaid ni nawr edrych mlaen, lle bod pethau'n mynd i gario ymlaen fel hyn am spel, a mae'n mynd i newid y ffordd ni'n hyrwyddo yn artistiaid. A felly mae rhaid ni edrych yn bellach na beth ni wedi creu yn barod. So mae rhaid yn credu i ni gyd gario ymlaen cydweithio i fedru dod y gyforiaeth i'r platforms iawn ac yn safonol hefyd. Branwen, wyt ti'n meddwl bod modd, dim anghofio, ond os y modd cymryd lle profiad byw na? Ydy gigs digidol beth sy'n gallu gweithio? Dyna pam bod fi betydd o'r sôn amdano fo'n fedri di byth ail greu y profiad byw na. Mae o'n brofiad ar wahân. Fatha chi'n gwybod mae National Theatre Live yn gwneud, yn darlledu dramau, fedri di byth ail greu y teimlad byw na, ond maen nhw wedi creu rhywbeth wahanol, dydy. Mae'n gwylio drama trwy'r ffilm, mae'n brofiad ar wahân, gwahanol. A dyna beth ni'n siarad dweud cynt o ran, tas ni'n creu gigs, tybed os modd, hynny yw bod ti'n talu i gael mynd i'r gig ar-lein, da. Dwi'n yn gwybod sut bydd o'n gweithio, chos dyn ni heb arfod profi hyn o blaen, ond dwi'n gwybod mae lot o stand-up comedians yn gwneud o, bod nhw'n cael lot fawr o sylw. Felly falle bod o'n rhywbeth fysa ni'n gallu edrych arno fo. Mei, yn herma'r gynulleidfa, achos yn amlwg os ti'n edrych ar gynulleidfa band fel Mellt, dos o ddim maes bil enni. So, mae'r gynulleidfa na dwi'n cymryd, ydy o'n mynd i'r anoddach i cyrraedd nhw heb ddigwyddiadau fel yna? Wyt ti'n poeni bod ni'n di golli nhw? Wel, mae hynna'n bryder, dydy, ti'n gwybod? Achos eto mynd yn ôl i dechrau lockdown ma, oedd o'n rhywbeth newydd doedd i weld. Welis i bron o Lewis, dwi'n meddwl, yn gwneud gig ar-lein a nath i wneud wych, ti'n meddwl, a cael llwyth o bobl i sbio ac oedd yn gallu donatio bethau, ti'n meddwl? Oedd yn wych, ond ella ti'n meddwl erbyn wan faint o anodd fydd cario hynna ymlaen. Enwedig i'r bands, lot o'r bands, da ni yn delio fo, ti'n meddwl, hynna sy'n mynd i maes bi a bethau, ti'n meddwl, dwi ddim yn gwybod yr ateb i'r cwestiwn yna, ti'n meddwl, os ydy'n bosib, os ydyn nhw'n mynd i talu am rhywbeth o hynna, am weld gigs adra, dwi ddim yn gwybod, ti'n meddwl, just, bydd hynna i weld, really, ond y sicr cynnwys, gweledol, da ni isio drio gael, mae'r fideos beth yna, so hynna'n neis, wastad yn neis cael fwy o fideos, a dwi wedi gweld mae'r rhaglenni S4C wedi bod yn neud rhai, ti'n bod, ond dwi'n meddwl, just angen, stepio fe fyny chdi bach, a bod na fwy o arian yn dod i fewn yna, a bod ni bod yr arian yna'n gallu cyrraedd y band hefyd, mae hynna mor bwysig, da ni'n eisiau just talu fatha videomakers i wneud rhywbeth, neu bynnag, neu cynhyrchwyr hyd yn oed, da ni angen i'r pres na gyrraedd y bandiau ac bod chi'n rhoi gwerth iddyn nhw, a bod nhw'n gallu codi yn y bora, neu yn y pnawn, efo'r ein yno, a bod nhw'n gallu meddwl bod na rhywbeth i'w ennill, lle, ti'n fo? Gruff, o'n i am sôn ti am hwnna, fel o Branwen yn sôn am yr effaith ar iechyd meddwl artistiaid, neu ar gynulleidfa hefyd. Wyt ti'n amlwg hefyd yn rheoli nifer o'r bandiau sydd ar Libertino. So, beth yw'r effaith ti'n ei weld ar band fel, gyda band fel Adwaith, neu'r bandiau'r math yna? Ydyn nhw wedi galoni'n llwyr? Ydyn nhw'n gweld diwedd i hwn? Ydy'r teimlo'r cyffredinol? Wedig Adwaith, dwi'n meddwl bod e bod yn ergyd trom ydyn nhw. Dyma dy ham ni fo'n llawn o wyliau. A dyn ni edrych mlaen i diwedd y flwyddyn a gyda nhw support slots fy mawr yn dod i fyny. A momentum yn adeiladu er mwyn y maen album.
A beth mae hwnna'n ei golygu ydy bod maen nhw'n methu cwrdd, bod y ail album wedi sgwennu, maen nhw'n methu cwrdd I weithio yna fe cyn mynd i'r studio. Dwi'n meddwl beth sy'n anodd I lot o artistiaid ydy, dyn ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd mewn mis. Ti'n methu planio. Ni wedi stay lawd a lot o artistiaid wedi gweithio allan, felly blwyddyn nesaf, a ti'n cael rhyw fath o lan efo'i gilydd. Ond bod wedi, mae popeth allu newid mewn cwbl o ddwrnodau. A beth pwysig ydy bod nhw'n methu mynd i'r studio. Am hyn o bryd, ni yn dechrau rhedeg allan o gynion sydd wedi cael ei recordio'n barod. A ofn mawr ydy, dyw y pawb yn mynd ôl i'r studio diwedd y flwyddyn. A blwyddyn nesaf yn fod yn y pawb yn y byd yn rhyddhau. A wedyn, beth sy'n mynd I lygu hynny ydy bod mewn anoddach I bandiau ifanc I gael I cyddoriaeth allan yna I mwyn pobl sylweddoli bod yna, a bod pob band mawr yn y byd yn rhyddhau. Wedyn, fi'n credu bod rhan sicrwydd na sy'n bendant wedi ffeithio pawb. A hefyd, mi'n ôl beth y Branwen mi'n amser fod I sgwennu hefyd. Ddim yn lot o bandiau ddim eisiau sgwennu yn radig yma, fe bod ddim yn rhywbeth positif. Wedyn, beth wyt ti'n neud? Ti'n methu sgwennu, ti'n methu cyfydda I fyny jamio. Wedyn, mae lot yn nhw'n teimlo bod nhw ddim yn gyddorion am hyn o bryd. A dwi'n cymryd bod hwnna wir am bod ni ddim yn cael unrhyw fandiau newydd yn ffurfio hefyd yn y cyfnod yma. Na, a dyna pydau mewn ffordd. Byddwn disgwyl pob cwbl o fisoedd yng Nghymru mewn fan newydd yn dechrau. Wedyn mewn ffordd, ni'n colli blwyddyn, ond hefyd ni'n colli y dechreuad I lot o fandiau ifanc. Mae lot o fandiau ifanc yn cwrdd mewn gigs. A wedyn, mewn ffordd, ni'n mynd I golli allan ar lot o gyda'r dda. Mae'r amser ni yn dechrau dyr I ben, so dwi eisiau gofyn i'r tri yna chi. Dwi eisiau chi feddwl am un gair fysa'n cynrychioli yr hyn da chi'n meddwl mae angen ar y sector gerddoriaeth a'r labeli a'r artistiaid I weld I fynd drwy'r gyfnod yma. Yn cychwyn efo Branwen. Bes. Mei. Cash. Gruff. Cash is king. Ac I orffen ar nodyn positif, gai ofyn i'r tri yn chi, ar lefel bersonol, be ydy'r peth creadigol mwyaf cyffroes da chi wedi mwynhau yn ystod y cyfnod yma? Boed o ar eich label eich hun, boed o'n gerddorol neu unrhyw elfen arall o ddiwylliant yn gyffredinol. Beth sy'n sefyll allan I chi? Cychwyn efo Mei. Wel, eto, dwi'n meddwl oedd o'n ddiddorol ac yn dda gweld artistiaid ifanc lot yn nhw, cymryd yr initiative, ti'n meddwl? Dwi'n meddwl na rei ifanc, oedd yn meddwl, reit, be fydda ni'n neud, a setio fyny'r live cams yn ymwneud yna, ti'n meddwl, oedd o'n rili da, o'n i'n meddwl bod hwnna'n positif, a bod nhw'n trio rhywbeth, a dim trwy'r adag oedd o'n berffaith, a ella dim trwy amser oedd gen nhw Wi-Fi signals da, beth yna, ond oeddech chi yn gweld pobl creadigol yma yn trio cwffio trwyddi, a mae'r ysbryd yna dyna sy'n cario ni trwad, ti'n bod? A dyna pam sy'n bwysig ella sticio hefo'n gilydd. Gruff, di chael pwynt di? Tebyg iawn. Dwi'n meddwl y ffordd ti'n gweld y bandiau ifanc I gyd wedi dod at ei gilydd yn cefnogi gilydd. Os rhywun rhywbeth online, a pawb ni ail tweetio fe neu ni yn llawn clod iddo fe. So dwi'n teimlo bod mae wedi dod â y genhedlaeth yma o sy'n at ei gilydd ac yn agosach. Mae bendant yn teimlo fel pawb yn hon efo'i gilydd. I gloi, Branwen? O ran cynnyrch creadigol, dwi wedi mwynhau sesiwn tŷ Lewis Wyn o'r Eira a Gwyn Rosser. So hynna heb ddigwydd nasa heb blaw am y cyfnod yma, felly mae hynna'n beth andros o gadarnhaol gweld bod y ddau. Dwi'n gwybod bod nhw'n yr un tŷ sydd yn bonus. Gweld nhw wedi creu y dair canau, mae wedi bod yn bryl I weld.
Diolch yn fawr i chi'ch tri, a diolch yn fawr i chi am eich cyfraniad i'r sgwrs yma. Dwi'n ddigon ffodus yn ngwaith o ddydd o weld faint o waith da chi'n yn ei wneud, faint o ysbrydoliaeth mae'r tri yn chi i nifer o artistiaid ifanc, a gawn ni obeithio a pharhau ymgylchu bod unrhyw gefnogaeth mae'r sy'n a mae'r sector yn ei gael yn y dyfodol wedi seilio rownd y gwaith anhygoel mae Labeli annibynnol fel KA Ching, Jigcal a Libertino yn ei wneud. Diolch yn fawr iawn i chi.